þessar makrilveiðar, þetta var einstakur happafengur fyrir þjóðina á þessum miklu og erfiðu tímum. Makrillin hefur reyndar líka orðið uppspretta svona talsverðra deilna hérna innanlands. Það var eftir miklu að slægjast þegar makrill synti inn í lögsöguna. 2012 erum við rétt 20 bátar, árið eftir fjölgarum upp í 100 báta. Það hefur verið veitt langt frá ráðgjöf og núna á síðustu árum eru merki að það séu slakari árgangar. Ég hef aldrei heyrt útgerðamann tala hann eigi fiskinn í sjónum. Ég hef búin að heyra fullt af fólki sem er alltaf að segja að það eigi fiskinn í sjónum. Ég vorkenni bara þessum mönnum sem ákváðu að reyna á einhvern afmarkaðan séreigna rétt sinn á því að veiða þennan makrill. Og þeir eiga skaðabót og kröfu. Það veit ég hvað mikið. Þú ert að sanna skaðan sem þú varst fyrir.